apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang tuy channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Happy anniversary, Joanna. Regalo para genga. Ay nawaw, anyang ideta, Diego. Shoulder bag, ah. Isutikat mo ang regalo ken kasan ka di? Apay nga'y akas to eh. Di mo ka di magustuhan? Saglalakan samot da ito abag. Nasurok at uta ko sanday ta. Ay nawaw, awanan ti sabali. Sigurado ka aday to iti regalong kanya. Wen, siyak tinang pili iti day tabag. Una yan, Diego. At damat negosyo. Apay akas to'y pailaan mo ti ginatang mo. Ha? Jay kumamot nang inabasit ah. Kukam da ito abag. Apay nga isublim kanyak. Kukwamon, saan akas tatibag akayat ko, period. Saan saya at tikas di apa nagsasaom iti nobyom anak ko? Asino mo't nga iti saan amaasar no kas jay laang nanang. At da negosyo na, sa ita, kas jay abag ti regalo na kanyak. Anya? Saan amabalin ti kas jay kanyak nanang? Saan ka man anaarte? Ta saan tayo abak nang? Sa anak-anak ki relasyon iti dayjay a Diego, tapno agan anos nanang. Ay nawaw, gaputa da negosyo na. Ti kayat mo mat nanginaunay mati regalo na kang ka. Natural! Nobya na. Iso arumbang lang ang agastusan nak nanang. Dak amo kang ka. Agpa-importante kalaunay mat. Kasano laangan ngay no agasawa kami. Amangan mat no imutan nak to. Itapay lang ngamin kat makadlaw akon. Anyang arot ti planom? No kastamot lang ang titratong kanya, nasaysaya at no agwin na swastalatan, Diego. Nagsasaw ka? Asla sa anak ka nasaya at anubyo ah. Katuan mat, nagado a pagkurkurangam. Okay, no kastati ko nam. Agwin na swastan. Diwan? Sana sikat ti babae ang may kari para kanya. Ang mga nusikat ti maasawa kat agsubli aktumanan iti kinapobrek. Oh, makitam dayta. Itapay lang kat agririkan. Ibagbagak lang di pudno. High maintenance ka na unay ngamin. Oray no saan kayo mat abak nang. Ay nawaw, talaga lang kit di nga imot ka ah. Para makita ah, no addamam amom anapimpintas ngam iti siya. Nagado a babae dita. Agsapulak iti babae nga amuna ti mang apresyar. Agpakada ko, nana. Panagkunak at mauti da ito na panagkikita tayo. Nagwin naswas kami iti anak niyo. Pasensya ka na, Diego. Awan ti rumbang nga ikitawan niyo ti pamakawan. Tasana da kayo ta ti parikot, nana. Uray anya a klase ti pamagbaga ti aramida. Di nakipangag ti anak ko. Mawatan kayo, nana. Ni Joanna ti ayan ti parikot. Amo na mat asaan kami abak nang. Ngam no apay akas jay paylaang ti ugalyen na. No agsasao kunamlan asino mat. Oray siyak, nana. Jakmat maawatan. Barang makasapul iti lalaki ang makaanos kun kuana ah. Wan ano adapay, ngam no awanan, agbaaklatan. Nagwin na sos kay magayam ka ni Diego. Ay nawaw, outdated ka mat friend. Idi pa'y napalabas abulan nga awan kami ah. Apay mat ngay. Una, tamadi mo titrato na kanya. Imutan nakit din. Kasanumot ang naibagam ti kasta? Bak nang ni Diego, adda negosyo na. Ngam among ka di, idi anniversary me. Tay saglala ka abagla ang tinregalo na kanya. Anya abag mo day tangay. Apay asakitem launay mo. Bag a 2,000 plus laang tigatad na. Ay nawaw. No para kada tayo amarigrigat, dakkel agat at ti 2,000, friend. No ni Diego, barya laang day tatabak ng kat nga rod.
Anya nga raw ti kayat mo nga irigalo na kong kangay, balitok abag? Tabak ng ngarod. No ay ayatom ti may sa atao, itid mo amin akayat ken kasapulan na. Ay nawaw, maditi kasta aka panunutam. Saan aga putabak ng gitao kat dawatam meten iti dakkel. Bumangkrap kamat iti negosyo. At ako matikayat ko pagdatunan, nanang. Asino mo't ngay dayta, randay. Ni Joanna ang kalugaran tayaw. Ay nawaw, nagado a babae dita. Ni Joanna ti kursunada. Kat no agdi na magdito'y lugar tayaw, high maintenance da ya babae. Demanding kanupay. Iso anakiwin na swas itibak ng anubyo na. Hindi pa man napalabas ang taon day dyan, nanang. Agpanunot ka pa'y man anaimbag anak kaw. Anyat amu tayaw. Ang mga nusan gayam apudno ti sayang gusang. Mala, adakan ka Bak nang tupay kat nag-surrender kan kwa na. Si kantulakit din, amamirmiraot laang randay. Nakapustura ka mat anak ko. At the date ko itananang, Ay nawaw, asino ti kaditmaw? ni Randy ang kalugaran tayo. Ni Randy ko nam? Una nang, uray pobre, no kabailan na nga ipaay dagiti kayat ko, mayat latang. Agtrabaho ka nga atap no ada igatang mo iti gamit maw. Saan kahit makirelasyon ka tap no ada timangtad iti masapsapul maw. Ninahanang mat, iti kastoy ang kinapintas ka. Ipalagip ko manan saan tayo abak nang? Isu adi ka kasta-kasta, Joanna. Day tangarod, nanang, saan tayo abak nang? Iso nga rod nga ibirbiro ko. Anya? Ay nawaw, anya ti aramiden ta dito igit ti kalsada, Randy. Ilibre kay ti fishbowl. Anya? Anya ti ket mau. Fishbowl, kikiam, skidbowl. Agpili ka. Kasi akong di makaamong agbayan. Ay oo na yan. Di nakpay mat salud-suden no kayat ko ti umay ditoy. Ti ko namkat agdate. Iso nga rin yung may taditaw. Ay pakpakawan. Saan akas to'y aklase ti date ti kayat ko? Ha? Nag-jeep mat. Naimas ti susda ditaw. Di mo pa'y siguro naramanan iso akas ta. Ha? Makamu ka man langan. Agawid akon. Ay, mabitlaan, Joanna. Tapno'y bagakan ka, Randy. Sa anak asin-sinan a babae. Iti disente kumamit a restaurant at ipangipanam kanya. Kumusta ti daytyaw, anak kaw? Amo kong teramida kintom sumarunaw, nana. Adda ka dida kasana pasamak. Awan magkiday. Apay nga raod anay bagam nga amom ti aramidam inton sumarunaw. Talagang amo kaon. Masapul a medyo dakkel ti pakit manay kinton agdit kami manay. Apay, napanagnakam ka di ti sayang gusang a high maintenance da a babae. San pa'y magkidinanang? Hindi na kano kayat nga itiigit ti kalsada ti pagditan na Ay di ka man nagbalin abul sa krande. Senyalis daytan. Maditimod mo ita Kasanumit ngamin. Makapasar da Randy. Apay ni Randy? Ag-date taman mat ko na kanya. Idi kwan, itiigit ti kalsada gayam ti pag-datean me. Ha? Iti ayan, dagiti aglaklako iti fishball. Kat, anya ko mati isyo di tangay. Naimas nga tatisos da ijay. Ha? Makasigurado ka pa'y anadalos tilako da. Sa anak a may bagay iti kasya alugaran niya. Ay nawaw, no agsasao ka, kasla saan ka naggapo iti rigat Dakas nga rod, no kayat kumati ag-level up, friend. Nangatulaunay mati standard mo, friend. Agtrabaho kakit day tapno ag-level up matan ti panagbiagyaw. Saan kat ati standard mula ang itilalakit ag-level up? Na, panagkunam ka di kat makatulong ti kastangay bagbagam. Real talk la ang friend. Si kakit di mo. Na yan, Randy. Di mo ka di kaya timangan iti da ito ang restaurant? Ay, agawid aklaktan. Ay nawaw, kasangsang putalaang.
Sayang matiplete ta, ano saan tamangan? Grabe ka mat. At dati pagbayad ko. No kastoy lang gayam ti kapakilam. Di mo namnamaan nga aklonan ka. Aray ikaw, nagsakit mo ti kasta pa nagsasaong kanya. Ah, ibagbagak lang tipod no. Saan ka apasok iti standard ko? Okay, Agawitan. no kahit mo tagawid, umuna ka langang. Anya? Urayag tinorder ko amakan. Ta nagrigatak ti kwartang imbayad ko di ay dan. No di mo kahit di mangan. I-take out ko lang tan di paano ko makin ka. Makan para kada kayaw nga nang. Nangalamat ngay iti day taranday. Ginatang ko. Kanin mi kumakin ni Joanna. Di na mo kayat. Iso nga in-take out ko lang tanan. Inaklon na kamutla ang dayjay ajuana. Diyakom kayat nanang. Nay, anya ti kayat mo asawan. Kabut-buting magayam. Nakabut-buting pa yung malalyang. Ay, lawlawag ang mata anak ko. Anya ti nakabut-butang. Nakabut-buting tagbalin anubyo na nanang. Bumangkrap man. Saan ba tayo nga umumay ni Randy dito'y balay, anak ko? Apay pailaan amin nga umay. Awan mo't ti makagaputap no umay dayja at tao dito'y nanang. Kunak man no agdat-daton kang ka. Saanin nanang? Binasted ko na. Ay nawaw, apay may. Apay, kaya't yo amanugangan ti kasjay. Nagagat mo ni Randy, nasingpat pa'y. Ay, agriga takto no dayja ti pakiasawaak nanang. Awan mo't gayam kwarta na. Adayo akin ni Diego nga ex ko. Talagang aglablabos kan, Joanna. Ni, anya ti aramidom dito'y balay, Randy. Kaya't kala makita, Erika. Ang mga nuguraan nak ni Joanna no maamuan na asar-sarungkaran nak. Apay kumaguraan na ka. Kat binastid nak mag. Kan may isa, nabayagan day jay. Tawanan ti napanabas. No kaya't mo ti makabalas iti gayem ko. Pangasim, tadinak iraman. Nadalos ti intensyon ko kan ka, Erika. Talagang agayatak kang ka. Diyak kaya't aguraan nak ti gayem ko. Awan ti bibiyang ni Joanna kanya. Ngamin pobreak. Bak nang ti kayat na day jay. Tahay maintenance mo day jay agayim mo. No pudno anadalos ti intensyon mo. Panaknakam nga raw. Di ka matanagan. Takdirak no anyaman ti imbaga. Anya ter aramidin ni Randy dito yung pala niyo. Ay, kwa, friend. Di mo ibaga nga da relasyon niyo, friend. Ah, ay, kwa. Husto ka, friend. Saan mutkit di aniran di ti type mo? Saan ka, day? Kasi ang klase ti lalaki mo't gayam ti kayat mo. Nasingpet ka nagagat mo ni Randy. Sa bagay, agbagay kayo mo't kit di. Pudno? Sobra, agbagay kayo launay. Ni, apay nga rod akas ti katawam ngay. Kasla damag kayat mo asawan. Awan mo't kit di, friend. Kayat ko lang tiyag katawa. Ni mo't gayam Randy ti nobyo ni Erika nanang. Ket iso mo nga men. No kasta, amo yon? Amok ah. Apay mo't adiyo impakpaka mo kanyak ngay. Ay nawaw. Masapol ka di pay nga ipakaamok keng ka. Awan ti bibiyang mo kiniranday. Saan ka day? Ni nanang mo. Pahay maintenance kan tumo nga men. Espesyal kan na nga tuunay ti panagkitam iti bagay. Iso nga uray baknang ket ag surrender keng ka. Anya ti ko namranday. Plano mi kin ni Erika ti agkasar, nanang. No kasta nga raw, mang tarakon akong itibaboy, tapno saan nga isupay apaggastusan niya. O, nanang. Tapno makatipid tayo. Naimbaglaangan ata ni Erika tinapili manakaw. Ha? Api ni Erika, nanang. Wan ata simple a babae, kun nasingpet. Saan akaskin ni Joanna a feeling special launay. Demanding kun matapobre pay. Ay, pagyamanak iti Diyos. Tanailisi ka iti kasjay a klase ti babae.
Ngam sexy kan blooming kalatamot, friend. When ata sa andakmat nga is-istrisa ni Randy. Ah? Nakasingsingpet ni Randy si ka. Nagagatpay. Uray adda trabaho na kat matulungan na nga agluto kan aglaba. Ay, Wen, naimbaglaangan ata binasted mo ide. saan matlaang nga iso ti type ko? Ne, apay nga rod akaslapi kita isem mo ngay. Saan nga iso ti type ko kunam? Ngam kasla deep inside kat masaksaktan ka. Ah, ay sana, iti anya aga po ang masaktanak. Ay sana pulos. Apay akas tati et suraam. Nasabat ko ni Erika di tadalan itay nanang. Kahit Numalaglagip ko tinapalabas mi kin ni Randy. Masaksakit anak. napalabas mo't asasawam mo't. Binasted mo't tupay ni Randy day. Basta, sabali ti marikrek nakita nanang. Kita ata dua lalaki mo't tanti sinayang mau. Kumusta nga tamot ta ni Diego? Kano nang asawa mo't tan. Nakadamagan niyo mo't nanang. Nakita iti Facebook na Friend ko pay laang iti Facebook, isong amaw. Ay, awan nga roden No adda nga minti agdaton keng ka, ibabambas ti standard mo. Di ka agbalin nga agraraman, ta saan ka baknang. Ay nawaw! Ditay kuma agarapaap iti na nga tuunay. Ngamin, narigat ti mapaay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.